Ida. Ida, tempus quonon fuiste ego duolingaba. Ah, italice? Ida, italice. Aduc italice. Mox alis linguis. Qui de lingua latina, ergo. Qui ad non duolingasti latine. Non duolingavi latine hodie mane. Et omnia feci quae facere debebo. Ottime, gaudio. Bene fecisti? Sine dubio secundum partem bene feci. Fortasse melius potui facere in priore carmine. Eita, intellico, intellico. Bene, quid emabet. Ergo, quid de paraphrasi, quid de versibus erilectis. Quid fecisti? Scripsi paraphrasim et legi, et omnia mi sunt clara. Paraphrasi cuius partis? Aspetta, con non perfeci alteram parte, debebam scrivere mai. Eita, eminiac de causa. Alinea sexagesima quinta, quae pi scrivere. Ossa tamen facito parua referantur in urna. Et usque ad fortunam debet quisque manere suam in secundo carmine, in quarto. Eita. Beh, ottimo, ottimo, audiamus. Bene. Facito ut ossa mea serventur in parua urna. Hoc modo mortus exul non jamero. Nemo hoc prohibuit, soror Tebana fratrem mortum supposuit colle. Quid iterum iterum soror? Soror Tebana. Est nesciebam uterum fuit collis Tebana and soror Tebana. Fuisset, vel Uterum esset. fuisset. Ita soror Tebana, es Ite nominativus. quod collis non est feminini generis, non è? No. Bene, soror Tebana fratrem mortum supposuit colle. Et cineres mei? Rege vetante, hoc non Ah, insisti. oblitus sum. Ia, hoc smagni momenti. Rege nolente, rege proibente, quod contra. Non est mirum Antigone mock fecisse, mirum est eam id fecisse contra iussum imperatum patris, et regis quidem. Ergo rege proibente sibi vietante. Ergo Sì, cur ita. dicit nemo hoc prohibuit an. Quis nemo. Specta. Ita, non vetat nulla est le nihil vetat nos ita agere ut egit Antigones. Nos quoque possumus ius non servare sic ut fecit Antigones, nonne? Ita. Cineres mei cum folis et pulvere pulcri amomi misce, et pone in humo suburbano. Ambulatur Cito has leget literas magnas. Hic ego, naso poeta, iaceo lusor amorum tenerorum, qui propter ingenium peri. Nesse tibi grave dicere ossa ovidi moliter cubere. Nessi tibi grave dicere ut ossa ovidi molliter cubent. Qui est ex optatio, non est sentenzia conficenda cum accusativo et infinitivo. Ah, ergo moliter cubentam, cubant. Ossa molliter cubent. Cubent. Inductivus. Ah, no, scubere. Scubare. Ah. Infinitivus. Cubent. Satis hoc es in titulo poni. Nam libri quos scripsi maiora et magis diuturna erunt monumenta mihi. Et quos confido, quamquam nocuerunt longa tempora et nomen scriptore daturus. Esse. Quos confino naturus esse quamquam nuquerum longa tempora? Et nomen scriptore daturus. Non venente lexicant partem est. Ego confido libros. Quamquam inoquerunt, confido libros daturos esse.
auctori idest mihi et nomen idest famam et immortalitatem. Longa tempora significat immortalitatem. Ergo libri qui. E libri quamquam minu quaerunt tamen dabunt mihi hoc certus sum dabunt mihi et famam mihi qui sum auctoreorum Ergo et nomen, famam et immortalitatem nomen hic significat famam. ita. Bene, scrivam hoc. Tu tamen, semper des munera feralia et da coronam huminam lacrimis tuis, Tu tamen semper des. semper des munera feralia et da coronam huminam lacrimis tuis. Mi mortuo, extincto. Ah, quamquam ignis corpus incideres mutabrit, maesta qui quamquam ignis corpus incideres mutabrit, maesta qui nos sentiet officium pium. Mestus cinis, vel rarius mesta cinis, essentia et officium pio. Plura tibi Dest scrivere. donum pium uxoris, officium pium. Plura tibi scrivere possum, sed vox iam pesa est loquendo. Lingua sica vires dictandi negat. Accipe dictum quod ultimum fortasse erit, quod qui tibi vitit ipse non habet, vale. Bene, secundum quod Ita. scripsi. O Bene, vediamo. carissime amiche, temporibus difficilis cognite, postcum Difficilibus. temporibus difficilibus. Cognite, postquam res meae lapsae sunt. Si amico qui doctus factus est experientia, si credis amico qui doctus est factus experientia. Vive occultus allocis ubi homines divisint. Fuge praelustria loca quantum potest. Occultus et remotus allocis potius. Non occultus allocis, et vive occultus et remotus allocis. Quid aliud existi? Promutusque allocis ubi homines divisint. Ubi sint tibi homines. Fuge praelustria loca quantum potes, quod fulmen saevum a praelustris locis venit. Nam A quamquam potentes. prelustribus, est prelustris prelustre. Ah. Nam quamquam potentes prodesse possunt, quod si prosit etiam obesse potest. Antemina. Aspetta. Quamquam iterum dicas. Sì. Quamquam potentes prodesse possunt, quod Quamquam si pro. soli potentes prodesse possunt, non Ah. potentes tali, sed soli potentes, tantum potentes prodesse possunt. Ah, ergo sicut rexon. Vidi qui abent aliquam potestate. Soli potentes prodesse possunt. Dicitne si prodesse possunt etiam obesse possunt. Ok, senso, sita. Sì, ho qui di nuovo veterarum scripsi. Sì. Prodesse possunt. Soli potentes possum prodesse, se si quis qui potes prodeste, potes etiam obesse, ergo potius potius non prodes, sed nocet. Ida, antemna demissa tempestates effugit hibernas, et magis est timor velae latae quam parvae. Et magis est timor?
Vela e lata e quam parvae. Adesso timor est nominativus et magis est. Magis timor est vela e lata e quam parvae. Esset commodo coniunguntur. Omnes sunt nominativi? No, no, vela e lata e scritibus. Deve essere plurale di numero. Esset vellum veli. Ah, potrebbe essere vela, vela. Bene, ergo, No. veli. A che causa il vela lata habent nominativus? Qui est bellum veli. Veli lati quam parvi an velorum latorum quam arborum. Navicula parva multo facilius in natare potest summa unda, quam navis quae mergat onere retiarum nexarum. Quam navis qui, quae? Quam navis quae mergat onere retiarum Mergatur. mergatur. Aida. Onere retiarum nexarum. Si ego prius Non admonitus. essere ziarmo, aspetta. Est retium, est terzi declinazioni, rete retis. Retium Ergo retium nexorum. nexorum. Est neutrum terzi declinazioni. Ita, si ego prius admonitus fuisem, essem in urbe qua esse debebam. Navicula mea. Ammonitus essem, qui a fuisse mic est propter metrum. Melius admonitus essem. Ah. Sed Veste fuisem non bene sa. plusquam perfectum coniunctivi. Essem in urbe in qua esse debebam. Navicula mea per placidas aquas currebat, dum te convivebam, nam illo tempore levis fuit aura. Ile qui in planitie cadit, hoc rarius difficiliusque fit. Sic cadit, et cum homo humo jacet, humi No, sic jacet. cadit ut facile surgat. Ah. Subjectum est idem. Humo tacta est ablativus. Ah, et cum homo humi jacet surgere potes facile, non facile surgere. Sed elpenor miser, qui est delapsus El abaltum, penor, credo. elpenor miser, qui est delapsus abaltum tecto, debilis umbra regi suo occurrit. Comodo Daedalus tutus alas creavit, et Icarus oceanum nomine signet. Non creavit, non. Abuit, movit, agitare, non est creare. Ah. Inversus, altem mihi scriptum est, ut Daedalus agitare tutas salas, Icarus. Ita. Ah, agitaret. Agitare est movere, quatere. Non creare. Sine dubio fuit, cur filius alte volabat, et pater demissius, nam ambo natura penas non abuerunt. Crede mihi, ille qui bene latuit, bene vixit, et intra fortunam suam quisque manere debet. Et Bene. finis. Bene, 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 bene. Pergamus, quindi, alicet interrogandum? Vidime. Scemam me tot menda ficisse. No, no, non multa. Pergamus ergo, legas, Josias. Beneficisti, curto. Ergo, fuimus apud manere suam. Non foret ita. Non foret Eumedes orbus, Eumedes orbus, si filius eius stultus Achilleus non adamaset equos, nec natum inflammabiliset in arbore natas, cepisit genitur si Python ton tamerops. Tu quoque forbin animium sublibia semper, propositique precur, contrahe vela tui. Nam pede in offensus patium decurrere vitae dignus est, it facto candidore fruvi.
quae prote ut voveam, mihi pietate mereris, haesuraque fide tempus in omne mihi. Vidi ego te tali vultu mea fata gementem, quanem credibili es ore fuisse meo. Credibile e incredibile. Inosce credibile. Nostra tuas vidi lacrima superora cadentes, tempore quas uno fidaque verba vivi. Nunquoque summotum studio defendis amicum, et mala vix ulla parte levanda levas. Vive sine invidia, molesque inglorios annos, exige amicitias et tibi junge pares. Nasonisque tui cura duc non ex sulla tunum. Nomen ama, Scyticus cetera pontus habet. Bene. Scusa. Ergo. Uterum tibi placet versus dactylici hexametri, versus scriptum dactylicis hexametris, an pentametris. An quides? Quindi portasse magis, ma vera non codicam non nunquam ipse me interrogavi deis rebus quod sapim veniuntur una pentametri et hexametri, Ita. sed Ah, ego iam interrogavi. indisti collegiaco, sed non ita multum curo, placent sum versus latini, tale sunt, qui facciamus. Ah, Res mi rema placunt cipi quod. quali sest. Mi Quod? valde placunt quod in primis est difficile hoc modo scribi atque. Magis mi placet dactylicis hexametris. Ego placent propter difficultatem, bel Non propter propter difficultatis. difficultatem, numquam scripsi, non est secundum es versus pentameter. Bene, Ita? numquam conatus sum hoc modo scrivere. Sed ultima linea, pes Ita? quinta, atque sexta mi placent, antem na procellas, ipse fuissem, aura Proper ferent. sonum. Ide propter sonum, valde placet. Ile volabat Quinque manere vocabula, ita. no manere Ita, dixite Italio dixite qui dicas. Sed, quindicat ipso ovidius videamus. ita Non foret eumedes orbus, non siam vidimus hoc vocabulum, scribimus orbus. sine exempli gratia orbus fidis orbus Ita. coniugitur cum ablativo? Come ablativo, ix ub audidur filis, ergo figlio, Figli. eumedes non foret orbus, id est sine figlio, figlio morto, non Ergo, saepe orbus ita, significat fere sine filion, sine sem, ita, libero. hoc significat, ita, sine liberis, melius, quia libera dibetur pluralis, plurali numero. Ergo, non esset orbus, eumedes filio morto, diximus, si filius eius, locumur de quodam vino troiano, eumedes, fui troiano, sergo etiam eius filius fui troianus, qui conatus, qui explorator petivit castra Grecorum, tibi captus interfectus quest. Sed cur petiverat? Quia ei promissi erant a chi li segui. Ergo volebat potiri equis Achilles. Ergo, eumedes non foret orbus, si eius filius stultus quid? Eus stultus non ademasset equus Achilleus. Ergo, Ovidius, intelligi, non adamavisset, adamasset, adamare. Ovidius dicit, cupiditate ductum esse ad mortem filium eumedis. Cupiditate equorum, nimia, equorum Achilli cupiditate. Ergo non si continuit, non mansit, intra suam fortunam. Ita. Ergo, non foret eumedes orbus, si filius eius stultus, Achilleos non adamasset equos. Nec natum in flamma vidisset, natas in arbore,
Cepisse genitor si fetonta merops. Ergo, nec merops subiectum, qui fuit pater putativus fetontis, quia feton erat filius, e ministine anc fabulam, credo te eam legisse, fortasse in fabulis sire. Furtasse, Quis non fuit nemmeno. feton? Quid fecit? Ori mina, ravisti. Duxit currum patris, id est currum Ah, ida, solis, ida. ita Ida feton olim fetontis. narravi. Ita, ac de causa, dixi. Et Ida se commodo furtasse non perit. leghi in fabulis iuris, tantum ora es Fortasse fabulans alibi. dit nota, furtasse primum mali che audivi. Ita. Ergo ille duxit currum Praetiam solis, in non? Ita. fabulis iuris. Duxit currum solis et. Vi se mi narrare qui di fite. Ita. Commodo perit, ho sufficit hoc dicere. Nisi cumulo i reperit. Beh, dellapsus est e curro, quod iam in eo era totum orbem combureret, ergo sic. Ide quod nimis prope cum nimis prope orbem terrarum gubernabat fuit Ita. calidus Dein. Ita. Ergo sic punitus est. Ergo dicit, et merops erat pater putativus, id est Jupiter erat pater Deus, merops pater putativus. Merops, ergo, non vi disset natum, id est Filium. filium in flamma, quia sic perit, nec vi disset natas, id est fi Natas es filias. ita. In arbore, quia filia, ed est aurores fetontis, in arbores, mutate sunt, coniab diu, fleverunt et lugerunt, ergo in populum, sic vocatur arbors, populus, mutate sunt, tres aurores, commodo vocatur, fetontis. Ida. Ergo, dicit, Ovidius, Respecta. Ergo quides ordo vocabulorum hic? Nec merops vidisset natum in flamma, nec natas in arbore, si cepisset fetonta, merops genitor, des merops pater, non vidisset natum in flamma, neque natas in arbore, si cepisset fetonta, si accepisset filium fetonta, si dicamus fuit feton, merops acceperat fetonta, sed fuit ipse feton, qui voluit maiora audere et currum solis gubernare. Bene. Ergo, come dicam, ille aspirabat ad maiora, non fuit revera merops in culpa mea quidem sententes. Sed ille, feton, non contentus hoc patre, ut tibi dixi putativo, volebat videri, volebat dici, et credi filium solis, ergo duxit eius currum. Sed si merops accepisset fortasse tranquillius fetonta, id non factum esset, non è? Ida. Ergo, est alud exemplum homines qui se non continuit intra sue fortune limites, non è? Ida. Quia ut vidimus ante a Icarus, ut vidimus filius Eumedis, ut nunc feton fuerunt omnes juvenes presertimi qui volebant trascendere, transgredi fortunam sua, et sic perierunt, non è? Ida. Ut sepe fit Ovidius utitur exemplis ex carminibus, ex fabis, non ut confirmet e acquedicat. Et quiditerum significat ad amare in linea quae? Amare, amare, ad amare, Ah, bene. essa ad amavisset, syncopes. Ida. Ad amasset, ad amavisset, okest. Bene? Ida. Tu quoque ergo pergit nunc Ovidius alloque amicum, tu quoque formidia nimium sublimia semper. Et propositi precor contrae
vela tui. Mi venisti in quesito formidare, formidare? Minime. Timere. Formido formini, formidinis, timor, terror. Formido formidinis. Ergo qui dice tu quoque formida imperativum quid. Formida Tu quoque semper. formida semper sublibi animium. Ergo, Desque formido. sunt nimis alta, sublime hoc significat, time, quae semper, quae sunt nimis alta, sublimia. Ergo timer res quae nimis alta sunt. Nimis alta sunt. Et precor te ut Contrahe vela tui. Contras vela cuius rei. Vela tui propositi. Ita. Circuitis propositus. Inta vidimus sicut cumba non est As antenna. subita. Ita, antem vidimus, sed conte vela tui propositi, noli nimis alta appetere, sublimia aspirare, ad maiora aspirare. Sed manias contentus tua fortuna. Ante adiximum vidimus, no? Hec mea perplacitas cumba curre taquas, dum me levis aura ferebat, nonne? Cumba es, sepe in carminibus, neque, solum in carminibus, cumba navicula est provita, abetur provita, nonne? Vita, vita hominis. Quae est incerta, non ne dubia, sunt tempestate, sunt venti vehementes, ergo, contrae vela tui propositi, noli nimis alta appetere, nam, pede in offenso, spatium decurrere vite, dignus es, et fato candidiore frui. Ergo, Nam, nam dignus est pede in offenso Dignus est decurrere quid. Dest decurrere spatium vitae vitam, non est ida. spatium vides, tempus vita ergo vitam, pede in offenso. Scis ne quisit pedem offendere? Minime laedere. Pedem ledet, si quis ambulat, et deinde repente cadit, quod pedem offendit, quod fortasses lapis, fortasses aliquid, non è? Pedem offendit et filipotes ut cadat. Ergo, pedem offendere est hoc, in offenso pedes contrarium. Ergo, dignus est spatium decurrere vitae, qui decurra spatium vitae, pede in offenso, sine difficultatibus, Ah, ergo sine hoc tantumoro incommodis. dicitur poetiche an No, no, non est scusi poetice, pedem offendere, dicitur. che Sed pedem hic dicit offensi pede. Pedem ludendo pedem. offendere. Ita. Sed pedem offendere est hoc in primis. Tu ambulas est lapis et pedem offendis ed est pedem ledere contra aliquid. Ita. Ergo, cur dicit pedem in offenso, che qui allocuitur de spatio vitae. Ergo possumus offendere pedem in spazio, non in via in spazio quodam. Ut servet e andem imaginem, non è? Ida. Ergo, dignus est spatium decurrere vitae, pede in offenso, et frui fato candidiore. Id est? Et fatto candidiore. Che significa fatto candidiore? Tranquilliore, candidus, puro, fato puro, tranquillo, sereno. Et Fato frui fatto. candidiore, frui come ablativo. Bene, Ida. Frui uti vescipotiri. Ita frui uti. Like, frui Sunt uti vescipotiri. quinque, uti frui. Uti Uti frui frui. vescipotiri. Quita Est liuda. quintum. Funghi. Funghi, ita. Come ablativo, ita. Bene, abbiamo detto quusque? Ita. Bene. Ergo. Quae pro te ut voveam, miti petate mereris, esuraque mi tempus in omne fidem. Ergo, quae pro... Quid est vovere, iterum?
Bovere, sicut ex optare, bovere, sepe votum, bovemus, bel templum, bovere, sicut promittere, dicamus, ex optare, promittere, Deo, est vocabulum quod solemnius est, quam Ita. promittere. Come optare, bovere, acitur de rebus sepe sacris. Ita, Ergo. exempli fortasse vidimus in primo capitulo Roma Eternae. Non è dixit alici quid sic templum vovere. Ita, de causa tibi dixinon. Verisimilitudine ribi, est hoc vocabulum. Ergo, quae omnia, ed est ut decurras spatium vitae in tranquillus et fruaris vita serena, ut ex optem, ut voveam pro te, ut fere sacrificio facto tibi ex optem, miti pietate mereris, mereris, et miti pietate. Est casus? Escassus ablativus. Ita, et fide aesura mi in omne tempus. Est aerere. Aerere est exempli gratia cum ille lacun Ita, miti ok, pasta ergo, in tempo amet. fides que eret, est fides que non cadit, Ita. permanet, ergo, mereris, et miti pietate, et fide mii in omne tempo esura, mereris ut tibi voveam, ecque dixi, ut ex optem omnia bona, et quia abes mitem pietatem, et quia fidelis es, Ita. amicus. In omne tempus, semper fidelis fuisti. Vidi ego te tali vultum ea fata gementem, qualem credibile est, ore fuisse meo. Ergo, Ovidium nunc meminit. ego vidi te mea fata gementem, tali vultum. Tali vultu eras, qualem credibile est vultum, fuisse ore meo, qualem credibile est me abuisse. Adeo, como dicam, constricto animo, dolente animo, flevisti, fata mea, tam tristi vultu, ut credi posset, talem fuisse mi vultum. Ita. Quasi ipse, vel, quasi ipses es, et ipses es Ovidius, et ergo eadem tristitia, eadem mestitia, eodem animi dolore, flevisti mea fata, non tua, qui ego mi sussumi in exilio. Ita. Ergo, vidi ego te gementem, tali vultum mea fata, qualem credibile est vultum, fuisse meo ore. Meo vultu. Ita. Os non sepe significat in primis buccam, non è? Sed interdum significare potest totum vultum, totam Ah, pacem, ergo cum os. come dicite, cum uxor plorabat in et lacrimae effudebat in os ovidi. Non in buccam, in vultum. Ah, bene. Certo, non in buccam. Os es pro vultu, pars Se pro non è toto. bucca significat id rostra id quod abis habet. Non è? Est dici È potes tempo. etiam de homin. Ah, puca. E io sì, spuca mai Ite. amavet. Dici potes etiam de Puca. homin. Ergo bi sum. Ah. Nostra tuas vidi lacrimas super ora cadentes, tempore quas uno fidaque verba bibi. Subiectum est? Specta verba on. Nostra tuas vidi lacrima super ora cadentes. Nostra ora a nostra verba Subiectum. No, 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 no. Sed sine verbum non habes subiectum. Quod est verbum temporale? verbum temporale est bibi Ego vidi ergo. Ceterum me sunt accusativi. ad Ego ixi vidi. bibi Vidi. Vidi. ah vidi Vidi. Ego vidi. Quid?
tuas Lacrimas lacrimas cadentes. super ora, Nostra, ora nostra, de ego vivi. super os meum, super vultum meum. Bene, ego sì. Intelligis? Ida, ego vidi. Nunc ovidius meminit, diem quo ultimum vidit amicum. Ita. Ed est eodie meum diem quo in exilio ovidius vivit. Ergo vidi tuas lacrimas cadentes super meum vultum. Adeo vehementer lacrimabas ut totus vultus meus maditus esset tuis lacrimis. Et tempore quas uno fida verba bibi. Et uno tempore, e odem tempore, no? Uno tempore, se odem tempore, vivi as lacrimas et verba fida. Bene, vivi lacrimas. Celeste metaforice dictum. Ita. Ut patet. Ergo, eodem tempore tu et dolorem propter meum exilium mi aperuisti tum dolorem ut videretur esse meus mei ipsius dolor ta adeo dolebas et fidem tuam demonstravisti. Ita. Anche de causa fida beba, verba bibides fidem tuam, quia tu aderas, amicus fidius, neque unquam mi defuisti. Nunc quoque, ergo, sum motum studio defendis amicum, nunquoque sum motum amicum defendis studio, et mala vix sulla parte levanda levas. Quid facit, amicus? Nunquoque. Nunquoque defendis amicum submontum studio. Nunquoque, hic studium non significat studium litterarum. Nunquoque defendis amicum sub motum. Quis est amicus sub motus? Sub motus. Exempli gratia possidus in exilio, sicut Ovidius. Nunquoque defendis amicum in est Ovidium in exilio sub motum. Quo defendis eo? Studio, id est vi. Studio. Hoc significat. Animi vi defendis amicum tuum in exilio. Et mala vix sulla parte levanda levas. Quidaud facit, amicus? Mala levat dic sulla parte davanda. Mala levat efficit ut res malae non iam sintet. Hoc Levat facit. est non omnino delet, sed minuitur, mi minuit mala. Tu Ida, levas mala, exempli ed est gratia dora. dolor levatur Ita, tempore. dolor levat ed est deminuitur, non Ita deletur, eh? sicut crus diminuitur tempore. Non est. Ergo mala levas, vix sulla parte levanda, minuis mala, quae vix possint ullo modo levari, deminui. Tamen tu id facere vales. Ita. Vive igitur sine invidia, mollesque ingloriosus annos exige, amicitias et tibi iunge pares. Ergo, sunt extremi ultimi versus, non? Et Ita. Ovidius quaedam suadet, commendat amico suo. Vive sine invidia. Ita. Vita tua talis sit quae invidiam non excitet. Ergo, Et modesta exige simplex. moles annos inglorius. Et ingloriosus exige molles annos. Tempus exigere, tempus consumere. Ergo, exige annos molles, suaves, dulces, ingloriosus, id est noli cupidus gloriae esse, noli gloriam appetere, quia ideficet ut vita tua
sit instabili, sit fiat molesta, propter nobilium potestatem, non omnium propter homines potentes. Ergo vives in invidia, exige vitam ingloriosus, et amicitias tibi iunge pares. Et tibi iunge pares amicitias, ergo Ita. quid dicit? Non li frequentare. Pares amicitias, pares amicos. Noli frequentare potentiore, potentes. Ergo iunge amicitias tibi pare. Amicos qui sint tibi pares. Ita. Quibus cum multa habeas communia, cum eandem vel eadem fruantur fortuna. Noli adire potentes. Et nasonis tui, quotadduc non exulat unum, nomen ama, Scyticus cetera pontus habet. Ergo nomen ama nasonis et A nomen ama nasonis tui, ita. quod unum non exulat. Quid est exulare? Ex Exul ah, in sequi exilio lupus. esse, exulare, exul est in exilio est, qui in Ah, beh. exilio est. Ergo, nomen est unum quod non exulat, quod non est in exilio. Quia, cetera omnia, ubi sunt, qui sabet, cetera omnia. Pontus et Scyticus No, est habet. electivum Pontus Scyticus, est edem res. Ah, Pontus Scyticus, Pontus cetera omnia Scitie, habet. Pontus Scyticus, habet, cetera. Quia corpus meus est ibi. Locus quia ibi vivere cogor quid manet in Italia quid manet Rome tantum nomen meum nihil aliud ergo hocunum quod non exulat meum nomen ama cetera omnia pontus habet Scyticus pontum Scyticus Scytica Scyticum quia pontus Scitie est nomen regionis. Pontus est nomen ilius maris, non è? Pontus Euxinus. Allora, quindi interrogandum? Minime. Patent omnia? Ita, haec pars videtur, sed vigilir quam pars de Icaro et ubidicebo. Idane? Qui fortassi novissi fabulam de Icaro, de causa. Non, sed non tantum ronarrat de Icaro. Ah, in Metamorphoses, degi partem de Icaro dum fui in Academia. Quid satis facile. Non si attente spexeris legeris os versus videbis, non esse tam difficiles. Se dopo potete Quod attente leggere a primo ad ultimum verbum. ita. Quia si quod amittis, si quid amittis, difficilius fit. Difficilius est intellegere, non è? Et non est Ovidius es facilimus omnium poetarum lati aspetta Hoc nation, latinorum. latinorum Hoc sed nation. prope es facilius quam oratius et unto Fortasse facilium. melius est dice Horatium esse presertim in odibus esse satis difficilis, sed multa Ita. catulli carmina non sunt difficilia, multi fedri carmina non sunt difficilia. Ide, faideri, sed Indicem faiderus. conficere nequeo, sed pendet fortasse ab argumenti, setia. Quid? Ita, faiderus scribit tantumuro versis scenaris. Vet. Tamen est poeta. Qui Ita scribit versi versus est poeta. est poeta, sed multo facilius non est scribere versibus scenaris quam dactylis examinatis. Quod scenarii possunt habere quid sempli gratia possunt habere longum sive breve breve quid vult ponere poeta. Quantitatem long plus minusve, des non licet mutare Ita, sat multa quantitates convenia. ita sed non si diciamo sillaba des illocis est maior libertas et tamen vocabula habent suas quantitates non possumus quantitates
ita ponere ut nobis placet. Si as a est longa, est longa. Sed Il multa, est quod volevam facamus. dire multa vocabula convenire cum versibus scenaris. Se tamen plures latini scripti sunt versi, exame quam Ita, scenari. esempi dirati a Virgilio. Virgilius scripsi totam Aeneida versibus exametris, ergo Ite putas ne classe Virgilium non. esse facit iurem quam Ovidius? Beh, non sum tam bonus ad conficiendos tales indices. Credo prendere ad doctrina Aquilius qui legis et ab argumento, qui interdum sunt fortasse quedam argumenta difficiliora. Sed dicere hoc est, Horatius interdum est difficilior, his poetis. Sed ille quoque in saturis non ita difficile est, ergo pendet ab operibus, pendet ab argumenti, pendet etiam ad doctrinae, et ad tempore quo legimus e carmine, si sumus defatigati, si nos bene habemus, et pendet a multis. Non conficere tales indices, nescio quantum prosit. Sed, si omnia bene habent, possumus salte mali quod leggere, gnoscas, versus novi carmini, non carminis. Ita. Bene, proxima sideribus tellus erimantidos ursae. Me tenet ad stricto terra pedusta gegu. Bosporos etenae superant Scythiaeque paludes. Vix satis et noti nomina pauca loci. Ulterius nihiles nisi non habitabile frigus. Heuquam vicina est ultima terra mihi. At longe patria est, longe carissima coniunx, quicquid et haec nobis post duo dulce fuit. Sic tamen haec adsunt, utque contingere non est. Corpore sunt animo, cuncta videnda meo. Consiste, Iosias. Primum, vidiamo sos versus qui, fortasse facilior sunt quodammodo. Ita. Quides, non ne vide, proxima sideribus tellus erimantios ursae. Diam locuti sumus, no? Ac ursa, ursa Arcadie, quia erimantos est mons, in Arcadia, ergo erimantios tellus. Come dici tu, metenet tellus proxima sideribus genitivus erimantidus ursae, ergo loquimur de Locimur de constellationibus. ita de ursa maiore desideribus, ergo metenet, ego sum metenet, quis tenet Ovidium. Tellus erimantidos ursae. No, aspetta. Metenet tellus terra in sedectivum. No, Sideribus. non è sedectivum sideribus. Proxima. Proxima. Metenet tellus quest proxima, id est prope, proxima, superlativum. Proxima cum dativo, cui rei? Tellus metenet quest Sideribus. proxima sideribus urse erimantitus, nunc stellis urse erimantitus, quia diximus esse sidera in cielo, non ergo metenet ea regio quaest proxima sideribus urse erimantibus, et est terra illa tellus quae metenet est terra ad stricto perusta gelu. Ita, et quides gelub a perusta, sicut vidimus ustus Ita, abesigua frigore. ita. Est terra usta per usta ad stricto gelo, id est assiduo gelo. Veementi gelo, frigore. Ita. Alge tibi Ovidius. Fortasse ac de causa. Ac quoque de causa, glorat, non è? Ita. Superant, id est stant trans, come dicitur, ultra, anche terram Bosporus, cisne qui sit Oblitus Bosporus sum. est fretum maris inter Greciam et Turciam, come dici tu? Ah, ita.
In quo dicet raeda gubernare, non è? Ut vidimus. Non hoc portas No, in aspetta, qui modalità. vedisti apud Corintum, Ah, mi ite pare. Corinto. Vedi. Bosporus est illud fretum maris quod separat Turciam a Grecia. Huc, nostris temporibus. Bene. Bene. Tanais est rivus, immo, non rivus, est flumen, quod odie sic vocatur, don. Tanais, usquad Russiam permittensi falla. Ita. Ergo. Superant id est sunt super cit ultra trans hanc regionem Bosphorus est flumen Tanais et sunt paludes Scitie et vix satis noti nomina Paucaloci et vix satis Nomina pauca Pauca nomina et noti loci loci. vix noti, non noti, vix satis noti, nessunt fere loca ignota, ergo sunt pauca nomina, che non sunt multa loca, ergo pauca nomina, loci sive locorum vix notorum, sunt loca ad eore mota, ut fere ignota sint, modo nomina, sunt nota e sunt pauca quidem nomina. Ergo, sunt omnia indicia quibus utitur un describat regem barbaram, regionem difficilem, duram, no? Dicit esse frigora, dicit esse loca remota, remotissima. Ita. Paludes, Scitie, non sono certe non sunt loca amena, non è? Ulterius nihil est, nisi non abitabile frigus. Id est? Ulterius, quides ulterius peius? Ultra ulterius, est comparativus. Ah, ergo Ultra ulterius. nihil est ulterius, nisi frigus, qui non es habitabile. Quod non est Quod non est abitabile. habitabile. Eita, ergo sunt loca frigida, non è? Loca incomoda, dixemus. Ergo frigus non abitabile. Eo quam vicina est ultima terra mihi. Ergo ultima terra dicit esse vicinam potesse pervenire ad ultimam terram orbis Eita, terrarum. fere ad finem ita. Bene. Orbis At terrarum. longe patere est, longe carissima coniux. Ergo dicit longe distata patriat coniunt. Longe distat patria, nominativus. Longe Et distat patria. longe distat carissima coniux. Qui ubi sunt? Yes, patria est? Patires Roma. Est Roma, ergo carissima Salve. coniux est in Italia, est Roma. Est il loco remoto, non? Ita. Quidquid et haec nobis post duo dulce fuit? Ergo quid. Et haec nobis post duo dulce fuit. Et ergo longe est patria, longe est carissima coniux, et longe est quidquid nobis in pectore dulce fuit post hec duo. Quae sunt prime due res quae occupant ovidi pectus? De quibus rebus in primis ille cogitat, quid desiderat? Uxorem et Duodi. patriam. Ita, uxorem et patriam. Post hec duo, post as duas res, post uxorem et patriam, quid est? Quicquid dulce fuit. Ergo, quidquid dulce fuit? Pulcritudo urbis, vel amici, vel cibi, sunt Ita. longe. Ergo, longe est patria, longe carissima coniux, et longe est quidquid dulce fuit in nostro pectore post hec duo, post patriam et uxorem. Sed, sic tamen hec adsunt, utque contingere non est corpore, sint animo cuncta videnda meo. Id est?
Ergo sictam in haec adsunt. Et quae contingere saltemego habeo ut. ut. Et quae contingere non est corpore. Diximus haec esse remota, nonne? Quia Ovidius est Tomis, longe patria, longe coniux, longe omnia cara. Sed hec omnia cara, sic adsunt Ovidio, ut. Sic, adesso qui significat, presens esse, non è. Sic Ita. ergo adsunt, ut, quae non Adsum. est contingere. Rico adsunt quae non contingere dicet. Sic adsunt, quae non licet contingere corpore, vide ablativus corpore, ut sint cuncta videnda animo meo. Bene. Id est? Qui significa animo videre? Animo videre, portasse Ita ricordari et mente finire. recordari, meminisse. Ergo, ecco omnia sunt remota, sed tamen mi adiosunt adsunt, mihi videntur res ad esse. Et quamquam non licet ea corpore tangere, tamen video animo meo, id est optime memini. Ut dixisti recordari, mentre fingere, non? Hic Ita. consistamus, Iosias. O carmen et facilius, videbis. Aliquid interrogandum deis. Deis versibus. Minime. Credo Quaedam dubia, vocabula omnia clara. quaedam difficiliora. Pota rispiere si vis in. Nil quod memini. Quid? Nil quod memini, non memini. Ah, Nil ita. memini quod memini esse. Potres videri in reti. E cloca. Simoluris. Ita. Sunt loca de quibus Ovidius mentionem facit. Ita. Et interrompi placet videre loca. E bonum est, cum Elius intellega sezion. Ita. Bene. Quando Habebis scolam, nunc? non habebus scolam cum Toma, quod Ah. alternis diebus. Hoc Ah, momentitur bene. alter. Sit habes scolam de re musica, aliquid? Non odie, tantumoro debebo Ah, facere odie est tibi res, optium. non es otium, quod debebo discere res mathematicas, exercere artem canandi. Mox habebo concentum, et dein, Ubi, Atenis? hic Athenis, ita. Debebo exercere ferricula, res mathematicas facere, habeo exercitia quae fa sunt facienda scolae proximae, et debebo exercere artem scribendi, et quid aliud? Credo tantumero hoc faciendum es odia. Bene, quidem habet, ergo poteris paraphrasim scribere, quia non sum certus, fortasse poterimus scholam crassa bene, fortasse non, ergo proxima septimana. Sed Ergo tibi mites epistulam electronicam, quid? Ita, tibi mitam epistulam electronicum, quia pendet aquibusdam rebus, quas facenda sabeo hic, ergo tibi posta dicam, per cursum electronicum, decertiorem faciam. Bene? Bene. Ergo, Bene, quidem gratias Iago habet, per Iosias. tempus, atque Nihilest, te nihilest. fortasse crassan, Ita, vel proxima fortasse settimana. nunae die, Ita est, anser. ita est, il verissimo iter lunedì, ita. Se ti scrivam di canque, bene? Bene, valeas cum optime. Valias tu quoque, Iosias, Gratias. vanias. Nihil, nihil.